Karangan paling sange, bukan karena butuh cinta, tapi karena hati nan lah dipicayo dikicua de urang nan disayang. Sakitnya hati denai kini adik yo sabana sakit. Adik kicua denai yo dari belakang. Jo denai adik bacinta, jonan lain adik basayang. Mului adik hanya mani di muka saja. Lah dicurahkan kasih jo sayang kabake adik. Baaya susu babale jo ayah tubo. Kodinan kalam adik mungkin indah dan katau mengabaki cua denai yo sayang dinantara semuanya. Hadiahnya ditusua duri denai ko labih padiah ditusua nyo cinta kamano denai cari ubeknya adik sayang. Rasanya ditutui mata denai ko biar ndak dilihat adik berdua, tapi batin ko tarui bakato kabadua. Hey! Telah dicurahkan kasih jo sayang kabake adik. Baaya susu babale jo ayah tubo. Kodinan kalam mungkin
Jo sayang Ba